An Santos nga Ebanghelyo para ng adlaw, Nobyembre 27, tuig 2025, Huwebes, han ikakatloan kag upat nga semana, han katuigan. Kinuha dida kan San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 20, tubtub ngadto han 28. Nagsiring ni Jesus san iya mga tinunan, kung kitaon niyo nga ginlilibutan na ang Jerusalem hin kasundaluhan, hibabaruan niyo nga hirani na an iya pagkapukan. Niyan, kinahanglan ko malagyo ngadto ha kabukiran, anaadto ha Judea. Kinahanglan gumawas na han syudad, anaadto ha Sakob, ngan kinahanglan diri na sumulod ha syudad, an aadto ha Huron. Kay amo na ini an mga adlaw han pagkastigo, basi matuman an nga tanan nga iginsiring han kasuratan. Kamakaharadlok hadto nga mga adlaw, para hadton mga nagsasagpon ngan mga eroe nga may ada mga minasusan. Maabot hini nga tuna in makarimadima nga kakurian, ngan maabot hini nga mga tao an kapungot han Dios. Papatayon in pira, pinaagihin espada, ngan bibihagon an iba, ngan ighahalin ngadto hangatanan nga mga nasod, ngan pagyayapak-yapakan an Jerusalem han mga hintil, tubtub nga matapos an ira panahon han pagmando han mga hintil han Jerusalem. Magkakamay-ada mga urusahon nga tigaman han adlaw, han bulan, ngan han mga bituon. Magtuturaw in bugos nga mga nasod hatuna, hakahadlok han dinaguhob han kadagatan, ngan han mga humatol han mga balod. Manhihiraptay hin kahadlok an mga tao, samtang naghuhulat hira kun ano an mapaabot an bugos nga tuna. Kay masimang haira mga agianan, an mga gamhanan hakaytasan. Katapos mapakita na an anak han tao nga maabot tida hindampog, may gahom ug himaya. Kung makakita na kamo nga mahinabu ini nga mga butang, tindog ngan hangad, kay hirani na an iyo katalwasan. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka
Kristo. Haliputay nga pamalandong han santos nga ebanghelyo. Yan ang adlaw. Bisan kun sugad-sugad hin makaharadlok ang mga pulong hininga ebanghelyo nga aton ginbasa yana. Diri man ta gihapon nawawara an iya pagin maupay nga sumat. Lugaring la kay nagamit inihan lingwahe han apokalipsis uhan igin padayag. Ngani ang katapusan nga linya o bersikulo hini nga ebanghelyo yana nasiring kun makakita na kamo nga nahinanabu na ini nga mga butang tindog nga hangad kay hirani na an iyo katalwasan. Para hinusa nga Kristiyano, waray niya iba nga bibiling, nga gintutuyo, nga ginihingyap, kundiri an iya katalwasan. Sanglit, bisan magdiunano iton iya pag-agian nga mga kakurian, iningatanan, iya kinakarawat, sugar ang pagkarawat ni Kristo. Han mahimayaon nga krus, nga asaya nagdalan han tao, ngadtuhan katalwasan. Nga tanan nga kakurian, may ada kahulugan, ug ang kahulugan hini, amo, ang gintutuyo nga katalwasan, nga maabot man ta, han katungtungan han panahon, sugad han igin saad, han magtaralwas.